para insinyur telah mengubah mesin pesawat menjadi alat peniup salju di jalanan di Cina. Menggunakan mesin WF-6 yang awalnya dirancang untuk pesawat militer, telah diubah dan diadaptasi menjadi mesin peniup salju yang kuat. Reaktor ditempatkan di dalam truk dan blowernya diletakkan di samping badan truk. Mesin bertenaga tinggi ini mengeluarkan semburan udara panas dengan kecepatan tinggi, mencairkan salju dan es secara efektif di jalan raya dan di landasan pacu. Kendaraan ini bisa membersihkan salju hingga kedalaman 10 cm dan dengan lebar 50 meter. Dikarenakan menggunakan mesin pendorong pesawat, truk ini mengeluarkan suara yang sangat keras yang memekakan telinga dan memiliki suhu panas hingga 800 derajat Celcius. Bagaimana menurut kalian? Tulis di kolom komentar. Jangan lupa like, subscribe, dan juga share.